Toi sodhormo pran punnarthi lokkun, Abuso Corona dibe te je desona gocche, mui sittun ekkan desona grohon gollunge. Ei judi mane hi hoide, parami puron guribatte sele tomar hi lagibo de? Progga sompottiyan lagibo de. Progga jinissan emon ekkan jinis, se jinissan jibonot haror orjon no ole je hono parami punno gotte begat gode de, badagrosto oi ba pispa ha jai. Ei je ikkuno bottoman somoyot proggan besi aro pradhanno de puribo. Jehetu ami hobor pei Bhogoban Gautam Buddhor sason ekhono age. Bhogoban Gautam Buddho te parami punno gocche de progganore pradhanno dinei di, progga pradhan Sommok Sombuddho te oi jede. Te progganore pradhanno dile dugottun mukti ode, Changma hoda ekka jadi oide. Bana bele tomar sroddha age, bijjo age, tao noi, proggan-o tha puribo. Te bek Buddhonor obossoi sroddha, progga ebong bijjo tinen jinis thai, sobchaide tara jiyen bhitti gurinei parami puron goron, jar je iccha onusare, jemon Arjo Mitro Buddho agamitte jibe ei dora damot mane jonmo obo gi aide. Te iye olode bijjo prodhan Sommok Sombuddho obode. To bijjo prodhan Sommok Sombuddho onor nahi lokkadik 16 osongkho kolpo parami puron gora pore, onek durot. Te aro jigun sroddha prodhan Sommok Sombuddho, sigunor atto songkho kolpo parami puron gora pore. Te jigun progga prodhan Sommok Sombuddho oba, tara nahi lokkadik sari osongkho kolpo parami puron gora pore. Toile sobchaite jadi somoy lagede progga parami jara puron guribatte sebak progganore pradhanno dinei parami puron guriba, sigunor ekka jadi oide. Tumi siyo de, sette ei je tumi sadharonoto dayok dayika ba bhikkhu sramon oleyo, amattun sobchaite olode bujona shoktiyan besi orjon gora puribo. Jemon icche tumi dan goror, ei je bhumi dano hoda bekke gorer, bele icche tumi songho dan, osto poriskar dan, pindo dan goror, iyeni mormatto ani upolobdhi guri no parle tomattun, buji no parle, mui honge moja no lagede, gom no lagede se. Jemon ei hille duribak se tomare, sibo dan or jaga jagai, edok tenga, sedok tenga, sodda dan mangiba. Te seni tomar judi bujona shoktiyan judi no thaide oi, sekke tumi 5000 tenga di pele, 10,000 tenga di pele, 3000 tenga di peleyo monor chitto moddhe tomar honodin moja no lagibo ba anondo no lagibo. Indi ekdige Buddho hotte, je korman sompadon gorle chittor moddhe anondo ani no pariba, senot tomar punyo temon borjito no obode ade. Esette ui mui jiyen hong, bek hamani bile dano parami ok, silo parami ok, je mane bek parami puron gotte, ortat gyanan bel lagibo de. Ei gyanan thele bekkani moja lagibo de. Ei je jara sil palan, silor sufol, silor mormatto, silor mahatto upolobdhi guri no paron hette, sil palade duk pande se. Duk, duk honde o. Duk honde se. Te Bhogoban Buddho do hotte sil palele suk. Sil palele proti khone khone suk. Jedok sil paleba, sedok dos mukto oba. Jedok sil paleba, sedok nitto tumi monot hono hissu anondo no peleyo, monanot tumi anondo peba. Jara nirdos, tara monanot sangadik anondo ani paron ebong somajot bisoron gotteyo ei jogodot sadin guri bisoron guri paron. Mane bol biye gurinei bisoron guri paron. Esette ei gyanan bel lagibo de ai de. Sil palade jate moja lage para, dan gotteyo moja lage para. Ei sekke guri tumi gyanan orjon guribar chesta guriba. Tobe iyen thik Bhogoban Buddho aro hoye, ei je gyan orjon guribatte kisu ei gun dhormo lagibo tomar. Jemon hoyede, judi tumi sadhu sotpurush, Kolyan Mitro, tarar song sporso enei, tarar dorson lab gurinei, tarar upodes sason onusasono bidire tumi judi ei sekken gurinei tara sason onusasono bidire judi tumi thagode oi, tole tomar progga briddhi obo oi. Mane, jemon tomar ei je Kalyan Mitro, ma bappun agon, ebele sikka guru agon, dhormo guru agon. Te sikka guru do bohut agon. Hintu Bhogoban Buddho mote hoyede, prokrito Kalyan Mitro, prokrito sikka guru, prokrito olode ei sotpurush hare buji. Dhojjo sason onusason gotto jeinei je tumi bhul pode solor. Bijikke abe bhul pode soler, ba bijikke ma bhul pode soler. Siyen nojor purile te honodin sojjo guri nw paribo. Hamakkai tumi sittun firi ejo para, tomare poriborton guribatte soda totpor obode. Orthat sittun firi anibatte jengiri buddhi gyan kusol age, te sittun firi anibar chesta guribo. Ubodes dinei ok, mane sason onusason gurinei ok, te gom podot firi anibar chesta guribo te. Ei siyen hoide prokrito Kalyan Mitro de. Jemon mui honge jibono pujjo Bonobhante. Te do mittean honodin te prosroy no de. Te sob somoi mane sottoanore pradhanno dinei di, te nijeyo Bonobhante oye, manjoreyo sebabe poriborton guribar sorboda chesta gocche de. Tole pujjo Bonobhante keu bhul pode sulile, te tojjon tojjon gurinei oleyo, te poriborton guribar sai. Marore dabe dinei di mon poriskar gurinei sigunore mane poriskar iye guribar si, poriborton guribar si. Jemon age dinot mod kedak bej guri Changma uno. Te henekken gurinei juar pare bhante, bor bor juar parinei modai bappu ekkere ekko juare mod icche te. Iye, hanji icche de de. Dekkan dal bonne jiye, somotta 2000, ei sorry, 1991 nahi 92 salot jiye ami sekke sigon elong, guri guri elong. Ei sekkene mui dai bappure degonge, oi hanji haidi laga laga gurinei. Motta hade no degong, hanji haidi. Tobe iyen thik onege mone goronde, hanjiyan hele sare do, motta do no haisi amabi. Te hanjiyan hele sare ei jinissan hintu bhul. Mui honge modor bap bele hanji. Te mottan hele judi siyen harap ole, modor bap hanji, siyen do bai aro harap obo goi. Wine father hoide ai Ingrejindi, hanji, hanji Ingreji. Tole modor bap hanji. Tole mane ami mone gori de hanjiyan hele je sare do. Mane ekka ekka haide se hanjiyan. Modor bap jiyen siyen hai, ade hubo saribar age o. Ei dai bappu ei se modor bap hanjiyan haide ekka ekka. Mui soron guri paronge. Jerendi pujjo Bonobhante jekke ecche ba desona suninei emon dor oye, gorot ecche goi ar jibonot noi maror. Se hanjiyano noi mar hoi. Se hoite mui abo edok guri no parong, dai bappu, hanji ono somoyot piye nai. Tole pujjo Bonobhante sudu dai bappure noi. Bohu manuchchani guri ta poriborton gocche. De, ei je Santosh Matochi, bortoman Russell Daktoche bappu aide, mor je pejenga sodor bei, Nalbonittun. Teyo ekkan iyori hoi para, hoito oi Russell loi tara sigon elo, adi tara dene mattor manuj, hi nei bek age. Tar pore oi bujibar nodi di jode degonge, bujibar nodi. Te sini bekkani doi jeye, pujjo Bonobhante ekko mairot. Mane ekko hoda, ekko hoda loi. Te sekken so. Tole pujjo Bonobhante honodin te, mane jodi Changmaun bipodot pottok, dugot pottok, iyan no sai. Proyojone te gorjon torjon gurinei ole iyot te poriborton guribar sede. Asole amar Changma jado hulettun, Buddho jado hulettun, prokrito jodi ami kolyan guru, kolyan mitro togidi oi, pujjo Bonobhante sorbe sorba. O, ei sette mui hombe jemon tumi ma bap, tomar posaba bekkunor agon. Tumi ekko posaba bhul pode sulile, juara helegoi, mod bang haiyoi, din dibai patto berai, bap ma hoda no sune, somajo hoda no sune, tomar honodin sojjo obo ni? Jodi prokrito ma bap oide oi, tare gyan, buddhi, kusole hengiri te poriborton owa jai, sorboda tumi chesta guriba. Bap ma honodin tara sojjo guri no pariba. Posaba ekko bipodgrosto ole, bhul podot adile, thik se pobottei ma bap kolyan guru, kolyan mitro, ei tomatte amatte bekkunottei ami jodi bhul pode suli, bhul pode adi, siyen honodin prosroy diye no thele sibe asole amar kolyan mitro, kolyan guru. De, ei sette senekken kolyan mitro sininei tara song sporso ele loa bele sona oi jai. Orthat oggen manuj do geni on, Murkho manuchun pondit obak, odharmik manuchun dharmik obak, tai ai siloban obak, proggaban obak. Ei tara songsporse ejana, tara sannidhyo thana, tara sason anusason mane solana, ei siyen progga briddhi obar ekkan birat subo lokkon siyen. Amar tomar de, esette bhikkhu songho, sadhu sotpurush lab goranayo bhaggo lage, punyo lage. Ecche jemon tumi so, jidukkun bhante songho toma gorot, mui homme tomar punyo dara je homme ai. Tomar do se punyo dara ecche no de do, amiyo na ei no pelong uno. Bala hi hoide, je hono bhante ei no pelakkun. Te tomar punyo dara je bhikkhu songho lab gorong. Ebong tomar icche onusare jenekken pindo dan guribar sujug, ei je dhormo hoda sunibar sujug, dhormo hoda sunibar ekkan sujug, punyo lab guri parami puron guribar ekkan sujug oye. Iyen tomar ekmatro je pujjo Bonobhante er sikka, Buddho er sikka, sadhu sotpurush bhikkhu sramonor sikkar darai tomar ei orjonan tumi. Iyen ekmatro mane je ekkan duottun mukti obatte je progga proyojon, ei je progga lab guribar ekkan tomar sujug oye de ai de. Ei je guri Kalyan Mitro songsporse thebar chesta gorana. Prarthona guribade senekken gurinei. Jonmo jonmantore ami jate Kalyan Mitro ami lab guri para, sadhu sotpurush lab guri para, mane hi sotto podot dik nirdesona diye sekken gyani manuj lab guri para. Jodi tumi oggen manuj, mittha dristi manuj lab gorode oi, honodin sotto podot firi ebar sahajjo no peba tumi. Sekke tomar jonme jonme badagrosto oba. Duottun mukti obatte badagrosto oba. Haron mittha dristi manje do sob somoi bada goron. O, ei sette prarthona guribade punyo gurinei jonmo jonmantore jate mane sommok dristi somponno manuj, ma bap hoite geti attiyo sojon, ei je bhikkhu sramon, jate sekke Kalyan Mitro lab goro para. Iyen ekkan birat gun de. Te sotdhormo srobon, ei jinissano pradhanno de puribo. Je hono bhanteye dhormo hoda hole mon di suninei, bala mondo bichar guribar khomota orjon gurinei, tumi jiyen gom siyen grohon guriba, jiyen bojong siyen pele diba. Sede sotdhormo srobon gorana siyen bari gom. Amatte bekkunotte de. Sariputro bhante daittun porjonto Buddho hoda eye suni pande. Teyo hono na hono bhantettun dhormo hoda suninei tattuno mukto obo icche ba margo phole protistito obo icche. Je gyan purnota no ona porjonto dhormo hoda suno puribo, gyan purnota oi ayo Buddho daittun dhormo hoda suno puribo. Ar Sariputro bhante soho bhikkhu songho goda sigun margo labi. Sigibar bek sikkon, janibar bek kichu jannon, tar pore Buddhottun hitte dhormo hoda sunonde tara. O, ei sette dhormo hoda amattun suno puribo. Ami hi oyedi? Hom bhaggeni oyedi? Alsi gorede o. Mane emon guri dhormo hoda ami no suni, mone amar proyojon nei, dorkaro nei amar. Ekbar mui siyen sunnong ekko bhantettun, sotteyo Nandapal bhante aide, hon ekkan jagat bele desona gore birat sobat, ikko dayok bele udi jiyegoi gom no lagette. Aro balukkun song do, sorgo, norok, nirban, kormo phole hi oi, bekkani bujei der do. Ei hokkon mije hoda sunibare hoi bole de. Ei udi jiyegoi ekkere. So, othoso ekko bhante dirgho edok bojor song srutomoy gyan, chintamoy gyan, bhabonamoy gyan doi. Eto mane gyan lobdottun, eto obhiggotattun te je dhormo hoda hor. Ekko bhante andaje dhormo hoda no hor do. Siyot mane hi hoide binoy sommoto, mane hi hoide, binoyor abbontorin bidire hoda hotte te. Binoy bohirbhuto hoda do andaje no hobo te. Ta bibhinno siyot srota biggo mohol agon. Andaje hoda hole do te grohonjoggo no obo, obosso dol hoda hor te. Te senekken gyanottun je dhormo hoda je hor, te hotte mije hoda hokkon sunibare, aro sorgo hono ten upolobdhi, sorgo hono no deger, norok hono no deger, enikken gorle enikken punyo oide oi nisi. Ui tattun sroddha obabe, bicches obabe, tar siyen hridongom guri no pare. Jar phole ui ekka somoyan ekka bejoni oi, udori aro bhantere bondang gora suru gocche. Tole enikken amar moddhe oneke agon. De, aji ore de ai dhormo hoda suniba. Dhormo hodar gurutto je upolobdhi guri paribo, mon di sunede de. De, mon di sunede. Ikko bhante bo, te bele ui holar gurutto hobor penei bei, hola bele maje moddhe dile pora pora don, ototo pokta pokta don, pokta gun do ene ruji ele eje, Aja hoide pora pora dile jara le besi ekka hengeda hengeda sigon sigon guri lamba ola, tonne ola paide de. Ekkere no ruji ai maje moddhe. Te bele jekke no rujibo, hoide bele, "Holabo, tui hiye sigon oi paroj, to gunano no sigon noi," hoide. Te bele ruji eje ekkena. Siyen hole te bele hai. E tuiyo, tumiyo, ei je hono bhante desona dile, desonar se gurutto upolobdhi gurinei mon di sunibade je hono bhante hodak san. Karon siyen Narodo hoda, tui jodi mone goroj, siyen hoda assi guribo. Pranadip bhante hoda hole hoda assi guribo. Bektibo sene je tumi dhormo hoda sunile hoda assi guribo. Bile omuk bhante hoda siye mone gurinei dhormo hoda sunile tomatto assi guribo. Tumi dhormo hoda sunibade iyen jodi gom hoda oi thai, mui sodo hoda hoi parong, hajar hoda hoi parong. Ikko bakko ekkan hoda jodi gom porede oi siyot, hamakkai Buddho hoda siyen. Mui dabi goronge. Se mor hoda dabi no gorong. Se Buddhor hoda. Ei je bhante bo, te je dhormo hoda hor, gom hoda oi thele hamakkai se Buddho hoda oi pare. Te onege ei jinissan upolobdhi guri no paron. Jemon hoito boyossan hoito bijokke matton ba bijokke abottun hiju mui hom hom. Boyossan sele de, Narod bhante boyossan. Hintu bijokke abe hoito mottun bej, te boyos songsarot ecche. Ebong ije goto sele de hoito mottun age hoite dhormo research gore robin te, achoron gore robin. O, hoito emon oi pare te boyossan jodi tulona gore de oi, ai bhante bo do ecche ili, boyose mottun hom, te hi ba bujibo? Mui tattun age hoite Bono Bhantere dekkong. Mui tattun age hoite mui dhormoan mui palon guri ejongor. He, senne dorsonottun jodi tui dhormo hoda sunoj, honodin tui goman goron guri no paribi. De, sekke ui, iye hi hoide, sekke tui bhante ecche ili. Amattun bej bujibo ni, oi ni, odatte odai ai. Edikke hoito ei pare. Te mui hombe mor boyossan thik age, ecche ili oi pare. Hintu mui je hodani hongor, thik hokke hoda se. Sen jodi Buddho hoda oi thadi oi, Buddho se 2500 bojor bohu purbegar somoyo hoda siyen. Tole hoda onek, onek prachin sotto hoda siyen. Omuk bani, muktir bani, se ecche ille noi hono. Se hodan mui hongotte ecche. Mui oi parong ecche ille po, o. Hodan hono ecche ille hoda noi siyen. Ei tole Buddho hoda, bohu kolpo kolpantore ini sotto hoda, oi tale ei sottoan jara grohon gocchon, ei hodani ubodejjani mane sollon, tara duotto mukti onne. Ta mui siyonge sekkene Buddho somoykalin hoito bhante bo hono margo phol lab guri no pare. Hoito dayokkune se hoda suninei, se haja bhikkhubo hoda suninei no ole dai dai gani margo phole prodisthito oyon. Hiya tara ui je Buddhor hoda mone gurinei, sotto hoda mone gurinei grohon gocchonne. Oine hodagan? Bohu dayok dayika bhante unottun age dhormo hoda suninei tara margo phole prodisthito oyon. Othoso bhante bo haja bade roi jeyegoi. Ta hoda suninei othoso ekko upasika yo orohot oye. Oi ekko upasika hoito margo phole prodisthito oye. Diyan no jani sekke? Toile sotto, siyan sotto ita bode siyan. Ei sette senne gurinei amattun ei je dhormo desonat gurutto upolobdhi gurinei, bujinei, dhormo hoda amattun mon di suno puribo, sot dhormo upodes de. Ei sigune ojanar bisoy janiba, janibar bisoyani aro tarar songsodon oi, monor sondeho thai sini duribhut oi, chitto prosonno oi, mon somadhisto oi, siyuni jonme jonme proggaban obaron, duottun mukti odeyo, se gyan sahajjo gore de ai. Ei sette dhormo desona sunonar se guruttoan amattun bekkunottun orjon gora puribo. Pasapasi alombe te gyan joge dhormo, gyan joge amattun sinta gora puribo. Hadeyo gyan gora puribo, hoda hodeyo gyan gora puribo, solode pirode bekkanani gyan guri sola puribo. Orthat gyan joge hi? Gyan joge sinta. Bek sinteyani gyan joge sinta gora puribo, bek hamani gyan joge gora puribo. Sekke ar mane behus guri no thenei ukkare ebong ui sekke bekkanani amar lab obo. Bekkanani amar lab obo. Te se porendi hotte aro pongkanopongko bhabe dhormo achoron hoyede ade. Iyen thik sason kal porjonto do kono na kono manje dhormo achoron guriba. Sason kal pureleyo judi ikko sottoyo judi pongkanopongko bhabe dhormo achoron gore, ei jogodot bele margo phol labi sonno no obak hoye Buddho. De, ei sette pongkanopongko dhormo achoron, Chesta gorana ami bekkani no parleyo. Ja pare ami chesta guribonge. Waso wasi alok de. Tole ebabe gurinei ami jodi ei guno dhormo ani tomar amar thai di oi, mui mone goronge progga briddhi obode. Ei je ami bichoron guri, ei je age helle nei, nanan babotte, mane hi hoide, nanan babotte hoda batta. Ami nanatto gai nanatto songha, bibhinno sottogonor bibhinno chinta dhara, ekjonor chinta dhara ek dokke noi. Hone huttun jonmo oye hono thik nei. Bekkune de ek dokke guri sinde guribong, bekkune ek dokke guri de ham guribong, siyen honodin oi no pare. E otite elo, bortomane age, bobissote tebo. Tumi sona, ek ekjonor chinta shokti ek dokke noi. Siyen hoide nanatto gai nanatto songha de, bibhinno manjor bibhinno chetona judo. Jemon, iye bujeleyo no bujon. Je tara enara goron. Iyere ekka ekka ingide holeyo bujon. Oi gene manjor lokkon olode ingide buje jemon hamode odokkon. Te jibe no buje sibere buge sabere din no bo holeyo je no bujibo te. Aro tumi jona ekde sorgottun jonmo oyo, oi paron di. Aro siri jara ami age ya, bortomane. Ekde Brahmo lottun ami jonmo oi pari. Ekde manusso lottun jonmo oi pari. Ekde sari ubattun ami jonmo oi pari. Te sari ubai sotto un hinekken. Jigun norogottun jonmo ondi manuj rupe, bana maramari hoite bejal sini gom mane. Tara sini guri bele tamele chitto bhromito oide. Tui janye hode sat, bujede sat, je tara poriborton on. Bana sini gom, sini gom mane. No de oine haba habi maramari enikken, bah, bichitro, bichitro. Iye tumi do media jogodot jara tan degon do. Hono ekkan manussotto bo tan modei nei, manobota bo tan total nei. Edokken achoron ami degi. Sigun mone guribade norogo sotto manuj rupe jonmo olegi, bana jamila gondogol bejal, ini loi tara chitto romito oide, je obode dido sat aro hito biporit oide. Tole tara songskarani senekken, tara obbesani senekken, o. Te aro dega jade ek dagi gombhir bhodro, tara bejalot nei, dare aje nei. Sigun mone guribade ui uttom manob kulottun, uttom debo kulottun jonmo olegi, tara sobab pani bhodro, bej buja no pore, lokkonani dol, nirbijal tara dane. Ar jigun Brahmo lokottun jonmo ondi se sottogun. Edikke songsarot tara sob somoi udasin monobhab goi dane. Songsar no goron de ai de. Tara duk degon, ei songsarani sob somoi tara bisakto bij dokken tara mone goron. Ei sobabitte sottogunor songskarani obbesani senekken. Tole ek ek sottogunor, ek ek manjor ek dokke songskar noi, ek dokke obbes noi. Bibhinno manjor bibhinno songskar obo, iyen sababik. Tar poreo amattun hodokkani bisoy mani lo porede ai de. Ekkan gorot pach so jon no thagone. Nekko mokkor bekkani no milesi. Posaba une ole obat don, ma bappun hub siloban. Te ole ma bappun dussilon, posaba bari sikkito, siloban, proggaban. Maje moddhe sekke poribaro dega jai. O, tomar na bala bile bijokke dagi bujon, geni, te bele bijokke madai bijokke obodai dharmik, bek poribaron do sekke noi si. Noi de noi. Iye, iye emon bap mar otto satto berai sabolombi, hintu pogun sangade obat do. Ekkere puro bono, obono, mane adom iye damra uro dokke. O, sekke no agonne posaba. Tole ekkan poribarot moddheyo tarar bebohar, songskar binno rup dega jai. Ei thik senne amattun bekkunottun, judi ama harasuri ami agi, bekkun je ek dokke mo dokken pebben emon hoda na. Toma dokken bekkun je amiyo paribong emon hoda na. Ei se hodokkani bisoy olode mani lo porede ai de. Jeddur pare goman de tha puribo, jeddur pare sil pala puribo, dan gora puribo, bhabona gora puribo, sil somadhi progga onusilon gora puribo, jeddur pare dole dibar chesta gorana. Main hoda olode ai de. Te hono tumi jibonot ekke gurinei baba puribo, upolobdhi gora puribo. Te toma idu jibonot sukkan ebode ai de. Bijal thogele sukkan no ebo se. Jemon mui hong ebo, nodir pani judi moila oi, hojora oi, aborjona oi, tui judi poriskar guribar sacche oi, bana aborjona no pelele obo de, kai ai poriskar obo se. Sini hada no puribo oi do. Srodor pani loi, kai ai poriskar oi jabo goi. Ar judi ei je goda tumi hara suriyan judi bonayon guribar so, gaj lagana puribo se. Je gajchun agon, igun bana habi no dile obo de. Gai gai bonayon oi jabo goi. Tumi gaj no lageyo, bonayon sele. Habi no, bana habi no dile obo de. Gai gai bonayon oi jabo goi. Ei manujo moddhe je somosto jamila, gondogol, je somosto bejal, iyeni je dega jai, monor hajor, ei sei, iyeni harollo jamila no ole, Aya, doi jabo goi de. Somoyor porikromai, somoyor iye onusare, gaya poriskar oi jabo. Waso wase alak de, jamila no ole ode. Te judi ui ekkan hon debo, bubor bele ono sutro nei. Bijikka bede juro uri thai, bijikka bede juro uri thai. Tara hure honna sutro obo. Mui judi juro uri thang, ui Buddho hodan bo, Bonobhante sunai di amare, sok thakte onder niyai. Sok thenei mane ondo manjo dokken gurinei. Ui han thenei mane halo dokken. Te mu thenei boba dokken. Sokti thenei durbolo dokken guri te parile, te janile, bek somossani niroson oi jai. Ajkal jukko olode ei se pottan Buddhor hodagan pala puribo de ekkore ekkore. Sekke ui bubor jemon ei je sutro nei honde bo, ei sekke onek jamilettun ami mukto oi jei paribo. Jedok jamile barebo, sedok osanti baribo. Sukkan toa no pore. Aro loi jamile no ole gai gai suk. Ai ai hono pore. Gai ai obode. Te sette waso aje lok. Ei gunani hintu amattun tha puribo aide. Ebabe ami sulibong, dole thebong. To jai hok, punnarthi lokkun, bohut tomar e jabot sikka oye. Bibhinno bhante bibhinno bhabe dhormo hoda hoyon. Bibhinno pujjo bhante amare segeye juar pare pare. Tar adorsho niti jodi ami onusilon guri, Bonobhante no thele ama idu je Bonobhante baji thebo, iyen ami monot dharon guribong de. Ebabe bekkune dol sinte guribong, dol mon loi thebong. Te otite do gelo suge duge, bobissode hi ebo, hi lab pebong, iyen hiyo hoi no pari. Tarporeo ontoto otitor gocche punno ani idot tuli tuli bortomane huji guri thele, jodi opromotto bhabe sot kormo, kusol kormo sompadon gurile, amar bobissot sukkan briddhi obo, suga bujibo, dol obo jibonan de. Enikken gurinei ami thele, positive mon doi thele, ami ihokale jemne sugi obong, jonme jonmantore sugi obong, hono ek jonmot dugottun mukti ode subide obo. To jai hok, bej no homar, tumi ecche pindo dan goccho, sudu ecche noi, balok bar, pela bojora di tinbar eji ami, bijokke abodai duai de. Te tarar ekkan sroddha age he, pujjo nandare je anyere lab peyon, bibhinno siccho songore lab penei, je ekkan gyan sotto iye oye, se doge tarayo mane phol padon homme ai de. Oi, hi hoide, jemon age, ui tolendi olode Bersaga ghor. Sekke yo sob somoi ami udiye. Indi Ujala Mongole ui sot de adi bande soi ai de. Bijokke ma phone guribo, ba ami phone guri, indi thamebo. Paniyo hejo bhante. No sare modamoti. Paniyo hejo. Tolendi lamileyo hejo. Uguredi ujeleyo hejo. Mui onge bijokke ma salak henotte, gyan buddhi agenotte, seba dede, ye, seba dede. Sei sinoni ek dagi. Dup dup sei noi, seiyo mane ekkene muan. Dup hono lake, tolendi mu tai, ujenendiyo mu tai. Tolendi gele majjon bajon. Un nalot de, nalot duppo madile de, ujendi gele bajon, tolendi gele bajon. E urendi bhante tolendi gele iyot bajon, tole bhante ujendi udile go iyot bajon. O, ei senne gurinei tumi punno guri ejo. Ei punno ani jibonot puri ani noi para, aji no jai para, songrokkon guribar. Iyot tulinei huji guri thebare de. Ei sek guri tomar jibonan poriskar obo, dol obo, dugottun mukti pariba. Jai hok, ecche tumi pindo dan goccho, ei danor darai tomar suk santi mongol ok. Ecche dhormo da sunila, ei punyor daraiyo tomar progga lab ok. Ei je tomar sori mabo je osusto obostai age, teyo jate aroggo nei, dhoromoro gurinei, sot gene thenei, tar hi hoide punyo lab ok, sugi ok, ebong bek pittimit poran bola un sugi odok, enekke mongol ashirbad gurinei mo dan thum guri dilung.